Ahellil 36, Psaume 36. Imeqqranen n icennayen, sɣur Dawed aqeddac n Yillu. Lehdur n wemcum, ddnubat-is qqazen deg wul-iw, tugdi n Umeɣlal ulac-itt ar ɣur-s. Si tmuɣli-nni i yettmuqul kan ɣer yiman-is, ur ittwali ara ddnub-is, ur t-ikerreh. D lekdeb akked leɣḍar i d-itteffɣen seg yimi-s, ur ittnadi ara ad yefhem, ur ixeddem leṣlaḥ. Deg usu yettxemmim amek ara yexdem lbaṭel, iṭṭef deg yir abrid-nni i yetbeɛ, yeggumma ad yexḍu i ccer. Ay Ameɣlal, leḥmala-k tewweḍ igenwan, nnṣaḥa-k tewweḍ leɣmam. Lḥeqq-ik am idurar n Yillu, leḥkem-ik am ayellif ameqqran. Ay Ameɣlal, tettsellikeḍ imdanen akked lmal. Ay Ameɣlal, acḥal ɣlayet leḥmala-k, imdanen ttdarin tili n wafriwen-ik. Ṛwan lxirat n wexxam-ik, tessen deg wasif-ik ẓiden. Ar ɣur-k i yella lɛinṣer n tudert, s tafat-ik i nettwali tafat. Sers-d ṛṛeḥma-k ɣef wid i k-issnen, lḥeqq-ik ɣef wat wulawen yeṣfan. Ur ttaǧǧa ara aḍar n wemcum ad iyi-ilḥeq, ur ttaǧǧa ara aḍar n wemcum ad iyi-iṭṭef. Atan wanda ɣellin yimesbaṭliyen. Wwḍen lqaɛa, ur zmiren ara ad d-kkren.